سوي من رخطة تانس أو غسل كن وقت وكن من مبن سانس شعرنا ما عيدا غلاشل دعني غاتنا راسان سين صغار وبر صغار آدم Тасхан! Тасхан! Сатхан! Қолыма түсерсің! Сендерге не керек екенін білем. Қалғанын жұмыс біткеннен соң аласыңдар. Қайтайын алып келіп, бәрі бір сатып алам. Ал қазір Тиран келіп қалмай тұрғанда жасырына тұрмасам басымды бұрап жұлып алар. Бес қазынаны құтқардық. Алтыншысы күн. Тиран қанша мұқты болса да күнді құрта алмайды. Өзің ойлашы, күн деген сондай алыста. Тиран оған жете алмайды. Тиранның зұлымдығында шек жоқ. Ол тағы бір жамандық ойлап табады. Жетінші қазына не екен, Жетінші қазынаның не екенін Серікбол ағай сөзсіз біледі. Білмесе де, дәптердегі көне таңбаны оқи алады ғой. Айтпақшы, дәптерді неге алып алмадым? Сәлем, Мөлдір. Сәлеметсіз бе, ағай. Тиран? Мөлдір! Қайда кетті екені? Қорықпа, балақай. Құтқарыңдар! Құтқар! Мөлдір, қане, жүре ғой. Мөлдір жетінші қазынан сұрауға ағайға келген жоқ бекен. Мөлдірді Тиран ұрлап кеткен болмасын. Қақпанға өз келіп түсті. Бек, батыл бол. Мөлдірді құтқаруым керек. Айдар қайда жүр екені? Мөлдір, саған не болған? Қош келдің, балақай. Ағай, Серікбол ағай. Тиран, мөлдірді жібер! Досыңды құтқарғын келеме! Дос үшін бәріне дайынмын! Өзің батыл екенсің. Сен неге Айдар секілді батыр болмайсың? Бек, сен ақылды баласың. Маған Айдардың тұмарын ұрлап берсең, батыр Айдар емес, сен боласың. Жоқ, біздің достығымызды ештеңе білдіре алмайды. Қалай, келістік пе, батыр? Бек, батыр. Айдар! Айдар! Thank you.
келмепті. Сонда қайда кетті? Бек қайда? Мөлдірді таппаса осында кезесеміз деп едік қой. Тейран? Оларды Тейран ұрлап кетпесін. Планшет? Мынау бектікі ғой. Бәсе, оларды Тейран ұстап алған екен. Бек! Мөлдір! Енді қайдан табам? Оларды сонда алып кеткен екен ғой. Тейран, өлдірді жібер. Досыңды құтқарғын келеме. Дос үшін бәріне дайынмын. Өзің батыл екенсің. Сен неге Айдар секілді батыр болмайсың? Маған Айдардың тұмарын ұрлап берсен, батыр Айдар емес, сен боласың. Жоқ, біздің достығымызды ештеңе білдіре алмай. Мөлдір, Бек, сендерді құтқарам. Жетінші қазына сендерсіңдер, достарым. Бек! Мөлдір!